isi yang dimiliki, sehingga Parallah Gadang merupakan salah satu upacara tradisi budaya Minangkabau yang sangat sarat. Kedua hal tersebut, ya, tradisi yang kita lestarikan. Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi, Direktorat Jenderal Kebudayaan, Direktorat Kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa dan Masyarakat Adat mengucap Bismillahirrahmanirrahim, mohon ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga acara prosesi penobatan Tuanku Besa ke-15 Nagari Tau, Kecamatan Tau, Kabupaten Pasaman Barat dibuka dan semoga prosesi ini berlangsung lancar. Saya kira seperti itu sedikit sambutan dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Santi Santi Om, Namo Buddhaya, salam kebajikan dan rahayu. Bapak Ibu, Tuhan Yang Maha Esa dan masyarakat adat yang telah meluangkan waktu dan kesempatan untuk memberikan sambutan dan arahan pada saat ini. Baiklah, Bapak Ibu hadirin, para undangan yang berbahagia, angku niniak mamak yang kami muliakan, sebelum kita mengakhiri rangkaian acara ini, akan kita lanjutkan dengan jeda makan siang bersama, yang mana akan dipandu oleh Mamanda Datuak Majo Indo. Kami silakan. Tambah tibo ka Angku Datuak. Iyolah. Bukan surang tampek kami manyambah, sarapeknyo niniak dengan mamak, sarato pangulu nan saundang. Iyolah. Nan tagak dek adaik jo pusako, dek barih cupak jo gantang. Iyo. Iyolah. Gurindam pamenan kato, pepatah pamenan ati. Bak santano urang baraia, ari elok angin salasai, ombak tanang badai lah hanti. Balayielah kapa Kapitani manuju lauik Sialahan. Kapa si Sutan Rajo Endah, rajo-rajo Pulau Pagai, balahan rajo dari Jambi. Kaampek rajo Pagaruyuang, sandaran adaik di Minangkabau. Mandanga bunyi lauik basa, tagamang cando jurumudi, maliek ikan lumbo-lumbo. Dek ragu mato mamandangi, dek banyak rupo nan diliek. Mangilek manyilau langik, bukan tu kilek kilau gajah. Mambontang mambalah gunuang, bukan toh kayu rimbun daun. Papatah juo di nan tuo, pamenan kito mudo mato, puti manumbuak jo cotok jolong turun. Bak kayu kalupak pisang, puntuang baelo basuruti. Pitanin kain pitanin, tipuluak bajumbai alai, rang mudo manjalang godang, dek cakap jang paranai. Baa sakarang kini nangko, tantang juadah nan taedang. Lah diliek nyato dipandang badiri, kok kurang kanai disusunnyo, ditariak mamak baok dunsanak parundingan. Aia mintak diminum, nasi mintak dimakan, gulai mintak disantap, mintak ditarimo sagalo rasaki. Sakitu dulu pasambahan. Malah kini sapanjang pangabaran Datuak tadi, namuah jikok didanga lah rancak bunyi, jikok dipandang lah rancak rupo. Iyolah. Lah buntak bak sawah nan sapiriang, lah babaneh padi nan satangkai. Tapi samantang pun baitu, Tuak, dek padi indak satangkai, masak nan indak sakali agiah. Iyo. Dek kami ko lai nan tahu, tagak lai nan pandai. Kami tariaklah kato juo pakai, mancari bulek nan sagolek, mancari pucak nan salayang. Kok mulai buliah tak jo pintu, Tuak. Iyo, sampai mananti Datuak malah dahulu. Lah sampai tu, Datuak. Dibilang malah, Tuak. Kalau baitu kato Datuak, makan di dapua laweh amek, makan di pinggan abih nasi. Janji sahari lambek amek, janji sabanta nak kami nanti. Pulang maklum pado Datuak. Iyolah. Mak Bandaro. Ayo tak sambah tumbuak ka mamak amai. Sungguah pun amak surang nan tasabuik namo, taimbau gala di dalam zahir, kok di dalam batin, indak basisiak jo babilah. Lai nan sarapat tapek dalam rumah gadang nangko. mano lah jadi pambarian gaek dari kami. Bairiang malam jo barabah, mak barabah lalu turun mandi. Sairiang salam nan nyo sambah, sambah tibo salam kumbali. Ya. Cupak panuah gantang bagajuang, pakaian adaik Minangkabau di dalam luak nan tigo. Jo sambah salam kami anjuang, kok jo jangko kok talampau, maaf jo rela dari ambo. Salam takzim ka nan rapek, mak, sambah tatabua ka nan banyak. Kato kok lai ko nan sasek, maaf dimintak banyak-banyak. Alah babuah ka cambai, babuah lalu diampaikan. Bukan ko kami urang cadiak pandai, adaik jo limbago nan ka disampaikan. Nak duo pantun jo ibaraik, mak, tambilang di bawah lansek, limpato di bawah lantai. Kami bilang sado nan dapek, kok indak untuak urang nan pandai, pulang maklum pado mamak. Iyolah. Adopun buah jadi parundiang dari kami. Kok malantiang iyo manuju tampuak, mak, bakato manuju bana, baa manuruik pasa nan biaso. Apa kaji dek babaco, pasa jalan dek batampuah, bak kini ko namuah. Kitab lah lamo ndak bakambang, kaji lah lamo ndak babaco, bak raso gagawa manyampaikan. Kok di jari kitab alah ilang, di jalang guru alah mati, sasek ka mano ka batanyo. Tapi samantang pun baitu, mak, saguruah-guruahnyo ari urang nata ka lauik juo, sarusuah-rusuahnyo ati nan bana ka kami sabuik juo. Adopun buah parundiangan dari kami, sasuai nan disampaikan Datuak Majo Indo ka kami tadi, adaik gayuang iyo biaso basambuik, mak, adaik kato biaso bajawab, baa nan kini ko? Kato alun lai bajawab, gayuang lai basambuik. Sabalun gayuang kami sambuik, kato kami jawab, mangko mak bandaro kami imbau, nak mintak izin untuak mamulang kato Datuak Majo Indo. Sakian sambahnyo, mak. Alah sampai, Datuak? Dibilang alah, mak. Sapanjang panitahan Datuak tadi, itulah kato nan sabananyo. Bak santano urang manyumpik, diambiak sumpitan gadang, diisi damak nan. Iyolah. Nampaklah ngori ati dahan. Sambuik-sambuik damak tabang, damak lah tibo di sasaran. Iyo. Tapi samantang pun nan baitu, malakik ngori sampai ka tanah, samantaro banang ka kapala. Iyolah. Kato latak dalam barih, bana disipati. Sapanjang parundiangan Datuak tadi, kok kato alun bajawab, kok gayuang alun basambuik. Iyo, baitu bana. Izin dimintak kapado kami. Kan baitu tadi, Bang? Iyolah. Sabalun izin kami bari, Datuak. Iyo, kami panjek tinggi, kami salamkan dalam. Panjek tinggi sampai ka pucuak, salamkan dalam sampai ka pasia. Iyo. Utang dek kami malakukan, sipaik Datuak manarimo, pulang malu pado Datuak. Manuruik adaik, iyo, Mak. Mamak Angku Basa, sambah kapado Mamak. Adopun sambah nan ka diampukan kapado Mamak Tuanku Basa, pucuak bulek urek tunggang nagari Talun. Ibaraik diri badan Mamak, bak kayu gadang di tangah koto, baurek limbago matang, babatang sandiak andiko. Badahan cupak jo gantang, barantiang bariba labek. Badaun rimbun di adaik, babungo mungkin jo patik, babuah bakato bana. Baa nyo tu kini, Mak? Sapanjang parundiang dari Datuak nan ka darajo kapado kami. Kok ibaraik balayia, kapa lah sarek di muatan, pandayuang lah samo. Supayo rantak nak sadaran, supayo lenggang nak sadayun, suto jo turak nak salasai. Nak samo naiak kaantakan, izin dimintak kapado Mamak. Sakian sambah. Memang lah, sudah siap dari caliak lah, mancukupi semua sasarannyo. Lah, Mamak bari izin tu Bandaro. Dima tumbuhkan lagi, di situ kami akan. Dima tumbuhkan kato, di situ kami manjadikan. Kok pasan indak baturuti, pitaruah indak baunian. Iyo. Pulang malu pado Datuak. Lah dapek izin dari Mak Bandaro, kami pulang kato ka Datuak Majo Indo lah. Iyolah. Tarimo kasih banyak. Datuak Majo Indo. Iyolah. Sambah kami tunaikan ka Datuak. Manitah, Datuak. Baa tadi kami nyo ko nan mangantak janji kami sasaik sakutiko untuak mancari bulek nan sagolek pucak nan salayang. Alhamdulillah, di antaro kami nyo ko lah dapek bulek nan sagolek, dapek pucak nan salayang. Kok bulek tu lah buliah digolek, pucak tu lah buliah dilayang, kok manggolek lah tibo di nan data, ndak ka mungkin ka bagolek lai. Baa papatah Minang mangatokan, Sutan Langkaik pulang ka Langkaik, babini ka Payokumbuah, pai pagi pulangnyo sanjo. Lah bulek kato dek mupakaik, lah bulek aia dipamulah tantang parundiangan Datuak, cubo kami juo ka manjawab, baa di Datuak. Manuruik adaik bana tu. Alhamdulillah. Sapanjang pangabaran Datuak tadi namo, nan disampaikan ka kami, bisiak lah samo kadangaran, lah imbau samo kalampahan. Baa nan isinyo tantang juadah jaman nangko, rupo lah samo kito liek, raso nan balun kito kinyam. Kan bantuak itu bana tu. Baa dek kami namo tantang parundiangan Datuak tadi. Kok aia mintak diminum, nasi mintak makan, gulai samba mintak disantap, ati kato mintak tarimo sado basatu. Malah dek kami sajauah singkek manjawabnyo. Indak ko batitih batang, batikam jajak bana Datuak. Kok dititih batang bukan takuik jatuah, dititih bukan jajak bukan takuik mati, tapi bak santano maambiak buah, tabuang sikok daun ambiak buah, bak kulik tapak isi. Sapanjang pangabaran Datuak tadi namo manik papatah adaik mangecekan, bak santano urang balayia di lautan tu. Angin elok ombak salasai, takuik kutiko bana nan sadang elok. Ibaraik kapa lah panuah dek muatan, ibaraik biduak lah panuah dek pandayuang. Nak sabo tapijak tanah tapi, duduaklah Datuak di kamudi, kami nak duduak di aluan. Sakian pambahasan dari kami, Tuak. Sampai tu, Datuak. Dibilang alah, Tuak. Kalau tu kato Datuak, iyolah sanang dalam ati, sunyi di dalam kiro-kiro. Iyolah. Umpamo urang mamukek sadang mambontang tali ijuak, iyo ka tongah lauik bosa. Iyo. Ditampuah buyah jo alunan, dipandang ilia dengan mudiak. Nampaklah ombak nan bagoyak, lah jaleh daun manyinisiak, lah elok ditipo manih, lah rancak tipo baiak.